Aphrangsi neli channel kelangver atum aphan neli suri suri akardom piklo. Pini ke nanglitum aphan nangkevanpi ke lason jo, Karbi atum nimbarim atum hem rit chesaidet adap kosonsi han bor chelang ma labangso si neli nangpaklangpo. To lang-ik nang. Jo, tumi hem rit kachesai pen pini ke ser han bor, han bor chelanglo jo. Nangtha langdun-ik nang ha. Han bor. Eno ko bulai tang. Ai, ulai en. Isi, isi, isi. Tang la munsin langdet tha. Karbi nim atum ke lasonsi chelang lang jo, adap han bor ke munsin si chelang lang. Munsin me-et mesen si do jo. Ave. Munsin chebeng ave, ajat ave, ingtip niji ke. Mesen me si do jo. Anam don atum. Pilang tha. Thangta video pilang tha ha. Tumi pen kebi abeng bor pelang lipo. Jongsi heno pulote he dak ingthan pini doji. Mesen me-etji pulo tangte dak beng mate mesenji. La, nipik. Kebi ateng di. Si beng ta mesen. Han bor ta mesen. Han bor an bolang det hornam pidet aphi ke non ithek athekar do lasi non thekar badun do. Sab tel adun. Don neli ta lason thalo jo. Ane nam pen non nanglelo, non sakhi kethengpo, lasi sakhi ketheng lang lang. De, arnam de, jona pen horijo pen dang rijo tu chelang pang chelang abu paklar, pe paklar arnam, hapri paklar, hapchong paklar, arnam thu paklar arnam, pang paklar arnam, jun pidap dap pidap ni, jo ne kethok kejir kethok melo, jir melo, bumur melo, makam melo, te jo pidap dap pidap arni, jo netum keron ateng, netum jatang ateng, te pidap dap pidap arni, jo ser han bor kelang, rup han bor kelang, ser han bor melo, munsin melo, munjin melo, bongchin melo, bongkrok melo, te angdeng dokok, anghoi dokok, thekar dokok, thekar dokok, bekar dokok, lasi, i dokok, hudi dokok, lasi sakhi kethengpo, hudi kethengpo. De nang, pen horijo pen dang rijo hudi sakhi pen hudi pure sakhi hudi hudi hudi. Isi, hini, kethom, phli, pho, throk, throksi, nerkep, sirkep. Chiklo richo, arni richo, bhomta, bhomti, thek-un de, ri-un de, na sirkep, sirkep.